Nah, ini dio permen kapas atau arum manis. Siapo nak beli? Sebungkus ini cuman 1.000 rupiah. Aku, aku, aku beli. Sabar, sabar, sikok-sikok, sabar, ya, ya, sabar, sabar. Aku beli, aku beli, aku beli. Ya, sabar ya. Nah. Ak, kalau yang besak itu berapo, Ak? Oh, yang besak itu 8.000. Kalu di jalan-jalan, 10.000 galo. Apolagi di pasar malem, 15.000, kadang 20, mahal nian. Lemak di sini lah, 8.000, murah, belilah, belilah. Baik, baik, beli, beli. Oh, iyolah, Ak. Pengen nian aku. Tapi agek be la. Be la Gita kito main. Ayo.